Kinaruk was metu hadir bidan babaraya. Awas sira mangkin angin alus. Apa sira sumanggup kelawan sira sumanggup kelawan gelis kita temu kane beda lagi. Ronde pertama. Ronde pertama. Makana haja sira birik tan birik mangkin mundur tan mundur awas lagi angkat senjata dulu. Sayang ke sira mangkin janji sira. Iki mangkin terimanan bubuhan di mana. Terima kena telas mangkin. Bubu mandiri kita, awas. Awas, sira mangkin yen sira kena tan pribadi tan hadir. Wah, kada kukuh pada nama. Awas. Masih ronde yang sama. Masih di ronde yang sama. Iya, ada mangkin saya ke sira. Wah. Beli angin halus. Ronde pertama telah usai. Salah. Duh, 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 duh. Duh, bos kau, duh. Duh, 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 duh. Beda, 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 baik, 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 Sakura. Jawa Timur. La ilaha illallah, sejuta setengah. Saya mau, oke, pada sekarang setengah dari pepadu dia. Ronde kedua antara Genaro berhadapan dengan Angin Halus. Oh, iya, ada angin halus lagi yang paling kita temu pakai rasa di sini. Iki pakai paling daripada lima dire. Beli. Bubuh mandiri ya sira wis bubuh mandiri. Saya ke sira makin Allah. Beli. Masih ronde yang sama. Masih di ronde yang sama. Oh, saya sira makin ken arok. Apa daya kami telus kaki balik angkat senjata. Ayo sira tilar pada medan peperangan. Dan satu pada sira kagak berkasa makin saya tuh. Oh, awas. Harum, harum, segar, harum sabda dirah gawe hulu. Tejo sulaksana tejo tapre reba. Kita lawan bandera sapa kadi bandera. Beli awas sira bangkit janji. Wah. Saya ke sira bangkit ke dalam. Iki terima bangkit apa ada buah di hati malu. Apa ada buah bandera sapa. Ronde ketiga telah usai. Kita nantikan di ronde yang terakhir. Dehawa sira bangkit janji sira. Apa iki mangkin Ken Arok? Ronde terakhir. Ya, apa kada awas. Lagi boleh angkat senjata dira. Sane sira. Bayu kakak dengan degeng kali sandangan terperayat yang kali saya ke sira makin yen sira kena tuntutan kena makin katakan sira. Kena pungkuman sira makin. Ya, makanya lagi boleh angkat senjata dira. Beli.